E femmene ca so' state grande e che hanno cagnato 'o munno hanno avuto 'a usà una sola cosa, l'intelligenza. Tu si' grande pecché malgrado 'o male ca t'hanno fatto e ca subisci ancora, si' rimasta chella stessa femmena ca quand'era giovane è stata sempe l'orgoglio 'e mammà e papà. Tu si' grande pecché rispunni 'e cattiveria cu na grinta e cu na forza ca è n'eccezione e na virtù. Sicuramente anche oggi qualcuno ti tratterà male, pure si nun t' 'o mierete qualcuno lo farà. Stai serena, nun t'abbattere, nun te 'ntussecà, usa l'intelligenza e falle schiattà. Il miglior disprezzo è la noncuranza, usa 'a pacienza e nun t' 'a piglià. Tu si' grande, na femmena importante, pecché a te t'ha fatto grande 'a vita, chella che 'e subito e chella che 'e suppurtato. Buongiorno amica mia, ti auguro una bellissima giornata.